Ndine Romeo Omari poyamba na imito yake. Bungwe la Saulos Klaus Chilima SKC Foundation alikhazikitsa mu mzinda wa Lilongwe ndi lonjezo lokuti lithandiza kukweza miyoyo ya Malawi. Boma lati siliperekanso ziphaso zotumizira miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino kwa masiku 21. Unduna oona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wapempha adindo amene akuyang'anira anthu othawa kwawo boma la Nsanje kuti apereke chakudya kwa anthuwo mwachangu. Munkhani yathu yoyamba wapampando wa bungwe la Saulos Klaus Chilima SKC Foundation Madam Mary Chilima atali ndi chiyembekezo kuti kukhazikitsa kwa SKC Foundation kuthandiza kutukula miyoyo ya Malawi. Madam Chilima anena izi pamwambo okhazikitsa bungweli mu mzinda wa Lilongwe pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso achiwiri awo Dr. Michael Usi anali nawo pamwambowu. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mwambowu wachitika pa 12 Februwale lomwe ndi tsiku lomwe malemu Dr. Chilima anabadwa ndipo akanakwanitsa zaka 52 chaka chino. Wapampando wa bungwe la SKC Foundation Madam Mary Chilima komanso akubanja la Chilima ndoma akhazikitsa bungweli pofuna kukumbukira ndi kupitiriza ntchito zachifundo zomwe Dr. Chilima anagwira mdziko muno akadali moyo. Poyankhula pamwambo okhazikitsa bungweli, Madam Chilima anati mwazina bungweli lithandiza magawo azamaphunziro, malonda, kutukula achinyamata paluso losiyanasiyana komanso onse okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Madam Chilima ati omwe ayambe kupindula ndi bungweli ndi ana omwe anataya kholo lawo pa ngozi ya ndege ya ku Chikangawa. Iwo atinso bungweli lithandiza kupititsa patsogolo ndondomeko yosintha kaganizidwe ka anthu. Iwo anati moyo wa Dr. Chilima unali waufupi koma wabweretsa kusintha poti amayika chidwi pothandiza anthu ndi kukonda dziko lawo. Madam Mary Chilima atali ndi chikhulupiriro kuti bungweli libweretsa kusintha pa miyoyo ya Malawi monga momwe Dr. Chilima akanafunira akanakhala moyo. Apa iwo atsindika kuti bungweli aliyendetsa bwino ndipo ndalama zonse zomwe zidzipita kuthumbali zidzigwira ntchito yoyenera. Mawu ake wapampando wa komiti yoyendetsa mwambowu a Boyd Luwe ati cholinga cha mwambowu nkukhazikitsa chikumbutso chokhazikika cha moyo wa Dr. Chilima ndipo apempha anthu kuti asalowetse ndale pa ntchito za bungweli. Ali moyo malemu Dr. Saulos Chilima anali mkhristu wa chikatolika odzipereka ndipo anagwira ntchito m'makampani osiyanasiyana monga Unilever, Southern Bottlers komanso Airtel Malawi asanalowe ndale mchaka cha 2014. Mchaka cha 2018, Dr. Chilima anakhazikitsa chipani chawo cha ndale cha United Transformation Movement ndipo pofikira imfa yawo Dr. Chilima anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Malemu Dr. Chilima anatisiya ndi anthu ena asanu ndi atatu pa ngozi ya ndege pa 10 June chaka chatha yomwe inachitika mu nkhalango ya Chikangawa. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Anthu ambiri pa masamba a mchezo asonyeza kukhumudwa kwawo ndi zimene wachita mtsogoleri wa chipani cha UTM adalitso kabambe posapezeka kumwambo okhazikitsa bungwe la SKC Foundation mu mzinda wa Lilongwe. Bungweli alikhazikitsa ati pofuna kukumbukira ntchito zabwino za malemu Saulos Klaus Chilima yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM. Malingana ndi ndemanga zimene anthu akhala akulemba pa masamba a mchezowo zomwe achita akabambe zasonyeza kuti alibe chikondi kwa yemwe anayambitsa chipanichi. Ndipo mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa nkhani za ndale a Humphrey Mvula ati zifukwa zimene apereka akabambe pakusapezeka kwawo ndi zosagwira ndipo ati anthuwa ali ndi zifukwa okwanira zodandaulira. Mkazi wa malemu a Chilima, a Mary Chilima, ndiwo akhazikitsa bungwelo. Amvula akufotokoza. Zoona kuti Amalawi ambiri azuzula khalidwe okumuchitidwe oti sanapite nawo chokwa kunali ronchi imene anakonza ndi mayi Chilima kuti mwina apangise bungwe trust yoti zipitiriza ntchito zina zimene bambo malemu Chilima amapanga pothandiza za ntchito zambirizo za chifundo komanso zotumikira Amalawi munjira zosiyanasiyana. Andi Chilima anali president wayamba anayambisa chipani kuyambisa ngati chake kuchiyambisa chipani cha UTM. andale president wayamba
akabambe ndamene atenga malo achilima atachokera ku DPP. Supano pamene amakhala achabambe akamayenda pomema anthu amavala nkhope yachilima, amachula kuti continuing the legacy of chilima. So zinali zodabwisa kuti iwo sanafune kukhala nawo pa mwambo ngati wofunikira ngati umenewo. Pamene mkazi wa malemu anaupanga si mwambo wa ndale, anachita kunena kuti wandale anthu abwere ngakhale wanasonkha ndalama, koma kukhala pomwepo iwo kukanaonesa chinthu cha mtengo wapatali, kuonesa kuti mwina ndalezo akufunadi asatire zimene chilima amachita. Akatswiri pa ntchito za migodi mdziko muno ati zimene wachita mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera posankha akatswiri pa nkhani za miyala Professor Leonard Kalinda Kafe kukhala mkulu woyamba wa kampani yatsopano ya boma yona za migodi ya Malawi Mining Investment Company Mamiko kuthandiza kuti Amalawi akhale akupindula ndi ntchito za migodi. Arthur Chokhoto wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Kampani yatsopano ya boma yotchedwa Malawi Mining Investment Company Mamiko aikazikitsa pansi pa kampani ya Malawi Development Corporation MDC. Ndipo President Dr. Lazarus Chakwera lachiwiri anasankha katswiri ona za sayansi yokhuza miyala Professor Leonard Kalinda Kafe kukhala mkulu woyamba wa kampani ya Mamiko. Pamene boma likuti kusankhidwa kwa Professor Kalinda Kafe kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za migodi ndi kuziyendetsa mwadongosolo, mkulu wa kampani ya akatswiri Mineral Resources Hilton Banda ati kukhazikitsa kwa kampani ya Mamiko ndi kusankhidwa kwa Kalinda Kafe ngati mkulu wa kampaniyo kukwaniritsa udindo omwe boma limapatsidwa ndi malamulo a dziko lino okhala ndi gawo pa ntchito zonse za migodi za mdziko muno, ndipo izi ndizopindulira nzika za dziko lino. Kampani imeneyi ionesa iziunikira ndondomeko zabwino zonena kuti Amalawi adziwe kunena kuti kampani zimene zikukumba miyala zikupindulira bwanji Amalawi. Komanso ipereka ndondomeko yabwino yonena kuti Amalawi akhale ndi mwayi oti nawonso agule mashares kwa makampani amenewa amene akumba za migodi ku dziko lino. Izi zipereka ndithu chithunzithunzi chabwino komanso chidwi chonena kuti Amalawi aone kunena kuti ntchito za migodi zikupindulira bwanji Amalawi dziko lino. So tithokoze kwambiri kuti boma limeneli lamalizitsa ndondomeko imeneyi yotsegula kampani imeneyi kuti ionetse chidwi komanso ionetse phindu la kwa Amalawi kuti migodi yathu ipindulira bwanji dziko lino pamene tikuvutika ndi mavuto a nkhani za forex ndalama zakunja. Ndipo mmodzi mwa akatswiri ochepa omwe ndi ovomerezeka muno mu Africa kuchita ukadaulo pa miyala ya mtengo wapatali ya Gemstone ayamikani Jimisole ati kukhazikitsidwa kwa kampani ya Mamiko ndi kusankhidwa kwa mkulu watsopanoyo kuzetsa zipangizo zapamwamba zomwe ndizofunika kwambiri kuti ntchito za migodi zikhale za phindu kwa Amalawi. Tilokondwa kuti President asankha Dr. Kalinda Kafe kuti asogolere mining company imeneyi. Ndi chikhulupiriro kuti chuma cha pansi chomwe Malawi chili nayo chita kampani imeneyi kuthandizira kuti makamaka kumbali ya mineral exports akhale kuti akupita pasogolo. Pakali pano pali zovuta ziwiri zitatu kuphatikiza kusowa kwa ma accredited laboratories. So tili ndi chikhumbokhumbo kapena chikhulupiriro chokuti kampani imeneyi ithandizira kuti zina ndi zinazi zikhale kuti zili mchimake. World Bank anapanga release report yawo mu January nawonso akunena kuti ngati tingaikepo danga pa mining industry ndiye kuti dziko lino litha kuyamba kusimba lokoma. Cholinga chachikulu cha kampani ya boma ya za migodi ya Mamiko malinga ndi boma ndikuteteza ndikuonesetsa kwathunthu kuti Amalawi akupindula ndi miyala ya mtengo wapatali yomwe mapezeka mdziko muno mogwirizana ndi masomphenya a President Chakwera oti ntchito za migodi zizithandiza dziko lino kupeza ndalama zakunja zothandizira pa chitukuko cha chuma cha dziko lino mpaka mtsogolo. Arthur Chokhoto, MBC, Blantyre. Boma lati layamba layimitsa ntchito yopereka ziphaso zotumizira miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino kwa masiku 21 kwa makampani komanso anthu ochita ntchito za migodi kamba kama ripoti oti miyala ya mtengo wapatali ikugulitsidwa pa mtengo otsika.
Izi zaululika lachiwiri pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anakumana ndi akuluakulu aku nduna zachuma, zamalonda ndi aku banki yayikulu ya Yusefu komanso ku bungwe lotolera misonkho la MRA. Austin Fukula ali ndi zambiri. Pa msonkhanowu zadziwika kuti boma layimisa ntchito yopereka ziphaso zotumizira miyala ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayitanisa msonkhanowu kuti akambitsane ndi unduna wa zamigodi, wa zamalonda ndi mafakitole komanso bungwe loona zamigodi la Mining Authority. Zitatha zokambiranazi, nduna yoona zamigodi Akeni Zikhale Ng'oma anati ntchitidwe ogulitsa miyala ya mtengo wapatali pa mtengo wotsika ku dziko la Germany ukuchititsa kuti dziko lino lizitaya ndalama zomwe zikanatukula dziko lino. Izitu malinga ndi Ng'oma akuchita ndi akamberembere ena ochita malonda ochoka mdziko la China komanso Germany omwe akumagwirizana ndi anthu ena mdziko muno omwe ali ndi ziphaso zogwirira ntchito za migodi. Apa iwo anapereka chitsanzo choti miyala ya gemstones yolemera makilogalamu oposa 5,000 akumayigula pa mtengo wa 2 miliyoni kwacha yokha. Ndipo boma likumapeza ndalama pafupifupi 15 miliyoni kwacha pa miyala ya mtengo wapatali yosiyanasiyana yolemera makilogalamu 20,000. Ndunayi ati pa ulendo wake waposachedwa apa ku South Africa inauzidwa kuti miyala ya mtengo wapatali kuya kuno ikugulidwa modula. Ngakhale miyala yathu yagolide imagulidwa ndi Reserve Bank, koma palibe kuyang'ana amene agula kuti agula bwanji zikuyenda bwanji. Ndipo pano tili pakalikiliki yoti tayika mining company yoti ikhale ndi misika yoti titha kuti ogulitsidwa gold kukhale kwakuti wina aliyense asatero. 2 taletsa tsopano kuti kuyambira lero license yopatsa munthu kuti apange kanchani iyambe ayima pa mwezi 21 days kuti ifeyo management yatsopano tiite process tione bwino kuti no ziziyenda bwanji utetero. Koma ndifuna ndatsimikizira Malawi kuti mwala uliwonse ndi ndalama ndipo aselekeze kupanga business yosainera chiwatsopano azati SFA anthu oyipa. Iwo ati dziko lino lili ndi kuthekera kuti ndalama zochuluka zitha kumachokera ku migodi ngati ntchito zake zitamayendetsedwa bwino lomwe. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha bungwe la Water Board kuti lichitepo kanthu pa ogwira ntchito amene akulepheretsa bungweli kutumikira Malawi mogwirizana ndi mfundo za boma. Dr. Usi ayamikiranso bungweli kamba kokhazikitsa ndondomeko zimene zithandize kuti bungweli lipindule komanso kupereka chithandizo kwa makasitomala awo. Zambiri mulipoti ili la McDonald Chiwayula. Poyankhula atayendera ntchito zina zomwe bungwe la Lilongwe Water Board likugwira, Dr. Usi anayamikira ndi kulimbikitsa bungwe la Lilongwe Water Board kuti lipitirize kutumikira Malawi molingana ndi mfundo za chitukuko komanso kukonzanso ntchito zawo molingana ndi ziyang'aniro za boma. Iwo anati utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera ukufuna kuona nthambi za boma komanso maunduna ndi mabungwe akutumikira bwino a Malawi. Komabe Dr. Usi anachenjeza akuluakulu a bungweli kuti asalekerere a ntchito okakera pansi ntchito zopititsa patsogolo chitukuko. Ine ndasangalala nazo chifukwa kuti zimene zili ma reforms zoti agwire nazo sanazitaye, akugwira zimene zozo komanso akuganiza mwakuya kugwira ntchito. Komanso tinapempha kuti agwire ntchito ndi ma ministries ena ndi mabungwe ena kuti zimene zinena kuti zipezedwe kapena kunena kuti zikwaniritsidwe. Ndipo ngona zimene zikuchitika kuno ndasangalala nazo kwambiri. Mawu ake mkulu wa bungwe la Lilongwe Water Board Asili Mbewe anafotokoza zina mwa ntchito zikuluzikulu zomwe bungwe lili kuchita pofuna kuthandiza makasitomala ake bwino komanso kuonjezera ndalama zomwe bungweli limapeza. Mbewe anatchulanso zinthu zina zofunika kusintha monga kukhazikitsa fakitale yopanga madzi m'mabotolo komanso kukumba ndi kutsekula zitsime za madzi aukhondo akumwa zoyendera mphamvu ya dzuwa. Tikusangalala kuti tinaonesa ntchito zina mwachisanzo tili ndi ma system amene IT ngati SCADA system yomwe imationesa kuti tione kuti kodi distribution network yathu ili motani, kudziwa kuti madzi akuyenda motani, mapaipi apulika kuti, komanso pressure ili bwanji, komanso water quality ili bwanji real time,
kugwiritsa ntchito makina amenewa. Tinatengeranso ku call center komwenso ma customers athu timathanawo kupanga interact kuti tathandize mosavutikira. Tapanganso implement ndondomeko yomwe ma customer akutha kulipira kuyuza makina timati point of sale. Munthu amayuza khadi yake ya ku banki, amagwiritsa ntchito khadi ya ku banki kuti ndithu alipire madzi amenewa. Komanso tinawuzanso zina ndi zina za ma project ena monga project yomwe tizikhala ife tikupanga ndi kugulitsa madzi a mabotolo. Pomaliza Dr. Usi anatsindika kuti bungwe la Lilongwe Water Board ligwirizane ndi mabungwe ena popititsa patsogolo ntchito zake. Iwo awuza akuluakulu a bungweli kuti azidziwitsa anthu kufunika kusamalira madzi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tiyentonenso mitu yake. Bungwe la Saulos Claus Chilima SKC Foundation alikhazikitsa mu mzinda wa Lilongwe ndi lonjezo loti lithandiza kukweza miyoyo ya Malawi. Boma latisiliperekanso ziphaso zotumizira miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino kwa masiku 21. Unduna unaona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wapempha adindo amene akuyang'anira anthu othawa kwawo mboma la Nsanje kuti apereke chakudya kwa anthu omwe changu. Popitirira nkhanizi, boma latsimikizira Malawi kuti lipitiriza kusintha kagwiridwe ka ntchito za boma pofuna kulimbikitsa nthambi za boma kukhala zoyima pa zokha komanso kugwira ntchito mwaukadaulo. Nduna yozofalitsa nkhani yemwenso ndi mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress Moses Konkuyu anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa akuluakulu a zipani owunika njira zothandiza kuti amayi, achinyamata komanso anthu aulumali akutenga mbali popikisana nawo maudindo a ndale. Tindi zambiri mulipoti ili. Pa zokambiranazi atsogoleri a ndale anati ndokhumudwa ndi kuchuluka kwa zipolowe zokhudza ndale zomwe kwambiri zikukhudza amayi. Beatrice Mwale omwe ndi mkulu wa amayi mchipani cha PP omwe analankhula m'malo mwa atsogoleri a amayi mzipani zisanu ndi chimodzi zikuluzikulu mdziko muno ati agwirizana zokakumana ndi mkulu wa apolisi mdziko muno lachinayi lino kuti akakambirane zomwe apolisi akuchita pofuna kuthana ndi vutoli pa nthawi ino ya zisankho. Komabe atsogoleri a zipani anaonetsa chikayiko ngati apolisi ali ndi kuthekera kothana ndi vutoli ponena kuti ati nthawi zambiri apolisiwa amachita zomwe chipani cholamula chikufuna. Koma nduna zofalitsa nkhani Moses Konkuyu omwenso ndi mkulu wa zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP ati inde mbuyo omwe apolisi akhala kugwiritsidwa ntchito molakwika ndi zipani za ndale zomwe zakhala zikuchotsa chikhulupiriro chomwe anthu anali nacho. Pamenepa Konkuyu atsimikiza kunena kuti boma limene lili pano lionetsetsa kuti apolisi komanso mabungwe ena a boma akugwira ntchito yawo motsata malamulo. Chinthu chimene chikufunika nchokuti tonse pamodzi tikhale ndi chiganizo chonena zokuti nkhani za zipolowe mdziko muno zisadzakhalepo, anthu asamatume anthu kapanga zipolowe, komanso ma institutions athu tiwalolero mmene boma likupanga transform kuti let's transform these systems tikuze zinthu zimene za boma zikhale zotumikira anthu onse. Tonsefe tivomerezane kuti eni polisi ikhale anthu onse, kaya ma institutions ena onsewa akhale anthu onse kutumikira wina aliyense. Mkulu wa amayi mchipani cha UDF Aisha Adams ati kukumana ndi alembi akulu ndi njira imodzi yomwe ithandize kuthana ndi vutoli, koma kwakukulu akufunitsitsa kukambirana ndi mkulu wa polisi mdziko muno. Nawo anthu amene amayenera kuti atitetezere mdziko muno kapena kuonetsetsa kuti chilungamo chachitika pamene nkhanza kwa amayi zachitika, anthu amene wawanda apolisi. Koma chimene timadabwa ifeyo amayi a mdziko muno nchonena kuti ngakhale malamulo alipo, apolisinso alipo, nkhanza zimene zikuchitika koma nkhani zake zikapita ku polisi sitimaona kumene zimathera, zimene zimatipangitsa ifeyo kuona ngati kuti apolisiwo sakugwira bwino ntchito yawo. Mawu ake mkulu wa bungwe la Oxfam Alingalireni Mihowa ati ndiokhutira ndi mfundo zimene nthumwi zamanga pa msonkhanowu. Tapanga bwalo ili kuti ma directors of women adandaulire kuti akufuna kuti apolisi pakachitika nkhanza zokhudzana ndi amayi mundale kapena muzisankho akathamange kwambiri, asatengere kuti amene apanga complaint imeneyo kapena amene adandaulira ndi chipani chanji iwo akagwire ntchito yokathandizira zipani zonse. Ndipo mkumano umenewo anthu auvomereza ndipo sapereka maganizo ena kunena kuti kodi azimayi akakakumana ndi IG akakambirane nkhani yotani. Zokambiranazi anazikonza ngati mbali imodzi ya ntchito yopititsa patsogolo amayi, achinyamata komanso aulumali kuti adzitenga nawo mbali mu ulamuliro wa demokrasi mdziko muno.
ndipo ntchitoyi ikulandira thandizo kuchokera ku bungwe la Oxfam komanso European Union. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Nduna yona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza apempha adindo amene akuyang'anira anthu othawa kwawo pa msasa wa Nyamithunthu m'boma la Nsanje kuti afulumizitse kupereka chakudya kwa anthuwo. Asendeza anena izi anthu pa msasawo atadandaula kuti chakudya chawathera ndipo akugona ndi njala pamene chakudya china chikusungidwa malo ena m'boma lomwero ati kudikira chilolezo kwa adindo ena. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Nduna yona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo chitukuko chakumudzi ndi zosamalira anthu a Jean Sendeza anayendera anthu othawa kwawo pofuna kuona momwe akukhalira pa msasapo. Pa ulendowo anthu ena anauza ndunayi kuti akugona ndi njala koma chakudya chilipo. Iwo anati chakudyacho chasungidwa malo ena ati podikira chilolezo kwa adindo ena omwe ali kutali. Mmodzi mwa anthu othawa kwawo a Raimundo Komando amboma la Morumbala ku Mozambiki anati ndokhudzidwa kamba ka izi. Koma chokhumudwisanso choti chakudya chimene chinabwera ndi nduna ya ku Mozambiki basi chinangopitirira kupita kakhidwa ku shedi anthu aja sanapasidwe koma anati tifuna tikaite maplani ofuna kuti tigawa bwanji ndiye mpaka na lero. MBC inayesera kuti yankhule ndi adindowo koma sanafune kutero. Ndipo m'mawu ake mayi Sendeza anapempha adindo omwe analipowo kuti apereke mwansanga chakudyacho ndipo asadikire adindo enawo. Iwo anati ndizosamveka kuti anthu pa msasawo azivutika ndi njala ati podikira adindo ena omwe ali kutali. Njala imene ili kuno ku Malawi sitipangitsa kuti alendo amene anatibwera kuno kudzapeza mtendere kuti afere kuno iyayi. Chakudya chilipo kale chili konkuno koma ndondomeko imene afuna atsatire yonena kuti agawire chakudya ndi imene ndi madandaula nayo ikutenga nthawi. Ndipembedzero langa nchifukwa ndimauza a DC ndimauza amene akuyang'anira msasa uno komanso ndi wonse okhudzidwa kuti chonde chakudya asamachuleza Mulungu amawa apereke pompano. Pakadali pano anthu okwana 7,114 ndi omwe adathawira mdziko muno kuchokera ku Mozambiki kamba kachipwirikiti pandale mdzikolo. Kuchokera kuno ku Nsanje ndine Charles Pensulo. Bungwe la World Health Organization WHO lati mchitidwe osuta fodya pa gulu la anthu kukolezera matenda monga mtima, kufa kwa ziwalo komanso kansa. Izi zadziwika mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano unika mfundo zimene zikhoza kuthandiza kuteteza anthu ku mchitidwe wa anthu ena osuta fodya mosaganizira anthu ena. Bungwe la WHO komanso nduna za umoyo ati pakufunika ndondomeko komanso malamulo amene akhoza kuthandiza kuthetsa mchitidwe osuta fodya mwachisawawa mdziko muno. Yamikani Simutowe ali ndi ripoti. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu ochokera ku nthambi zosiyanasiyana za boma, mabungwe omwe si aboma komanso abwezi aboma la Malawi pa ntchito za umoyo. Kwakukulu afuna kukhazikitsa ndondomeko komanso mulozo omwe ukhoza kuthandiza dziko la Malawi kuti lisatsalire pa ntchito yokwaniritsa mfundo za mgwirizano wa dziko lonse wamene anthu angagwiritsire ntchito fodya omwe mwazina ufuna kuthetsa mchitidwe wosuta fodya paliponse mdziko muno komanso maiko ena. Nthumwi ya bungwe la WHO pa nkhaniyi yomwe yachokera ku Geneva a Andrew Black yati anthu omwe amasuta fodya akhale ndi udindo woteteza omwe samasuta poonetsetsa kuti akusuta fodya malo omwe sakuyika ena pa chiopsezo. Iwo ati utsi omwe osuta fodya amatulutsa ngopsa kotero atsindika kufunika kukhazikitsa malo oti anthu adzisutirapo. Iwo ati afuna kuteteza ana achinyamata komanso amayi ku mchitidwe wosuta fodya. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Anoa Chimpeni wati boma liyesetsa kuphunzitsa komanso kulimbikitsa anthu kuti asamasute fodya pagulu kapena pakhomo pomwe pali ana. Anthu azisuta malo amene amalimbiro kuti apa pena ayenda kusuta osati pena paliponse poti ufuna kusuta ndiye anthu amene wapeza wanawonso akhalingata kusuta nawo pokoka mpweya wa fodyawo iya zimenezo ayi chifukwa timafuna kuti anthu azisuta malo moyenera kusuta chifukwa fodya ndiwoyipa amaononga moyo. Pali matenda ambiri amene tuvuti anthu amamwalira nawo chifukwa chosuta fodya kapena chifukwa choyandikira ndi anthu amene amasuta fodya. Nthawi zinapezere mayi pa nyumba ali ndi amunawo amasuta fodya anaso basi pena paliponse amunawo amasuta fodya soyenza kuti anawonso amayi ajaso ndi nawonso amene akusuta fodya.
mkulu wa WHO kuno ku Malawi Anima Kimambo wati adindo komanso mabungwe akuyenera kumagawana nzeru komanso kuwunikira dziko la Malawi kuti likhazikitse ndondomeko komanso malamulo omwe akhoza kulimbikitsa omwe amasuta kuti azisuta malo okhawo osutirako fodya. Ntchito yowunika komanso kupeza njira yoteteza anthu kutsi woyipa wa fodya amatsogolera ndi aunduna wa zaumoyo pamodzi ndi nthumwi za WHO, FCTC ndi World Health Organization. Yamika Nsimtowe, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero kusowa kwa zipangizo komanso cholowa ku masewero a lawn tennis akuti ndi zimene zikulimbikitsa osewera kuchepetsa chidwi pa masewerowa. Mmodzi mwa aphunzitsi a masewerowa Regina Dembo wati kuchepa kwa mphoto zimene osewera amapeza akachita bwino pa mpikisanowu kupangitsa kuti osewera ambiri adzigwa mphwayi ndi masewerowa. Komabe iye wati osewera ambiri achisodzera akuonetsa chidwi chophunzira masewerowa. Dembo akuyankhula ndi Amin Musa Motere. Champagne program ya Malawi Academy of Sports ati namba nditundana mbiri ma original participation levels acho kumadani kumakwera kumabungwe yamba chakachata kuzafika pamwe zono rimba participation levels apatsika. Chifukwa chani? Kwambiri ona ngati kuti mina nthawi ngati ya school jet ana kwambiri vanova makhazo lina bize kuti andiyitani ndi school mwina makhazi kuloso ku school nthawi yoti apeze mpato tasabwera ku training makhanga yotani kuchira china ati muona ngati zoti mina ngati zinthu zoti amatenga kwa ngati benefits ena ndina makology ibe timatopezo kuti mina tiwatraine sana aja nthawi itali komano ma tournament kulipo menenga ndi vuto za chimalo nde amakhanga namabwizimo kuzesa mbuyo kuti animangopita mina ucho kangu trainer komano simaona kupindula ma tournament samakhalapo kaya mwina zinthu zinazo angati mwina kumapezapo ngati mwina ngati equipment ngati mwina ngati mwina zovala zimene za sports yani zimene amaona ngati zoti polisa kuti mwina sapeza ngati zimene zozo pamene akuza zoti pindu sakulona ndi amangurani amapeza dango khala ku nyumba or mwina ukapeza sport ina yoni mwina kumene kupindu limene lichala kulitani akuliona. I think mina pang'ono pamavuta amene makumana nawo ndamene koma kwambiri ndikaniwa zoti kutsika kwa ujine pa training ukhala kwambiri kwatsika na mndali kuchipatsa support yende tisaname timandira nde apapa muna chomwe tingapenga ndizona kuti abwere ndi tatithandize sikuti anawo timakhala zoti lapase maskill a ujine eti asport yokhatenisi ayi koma timakhanga tiso ana watu balere timakhanga timakolo apapa timakhala tikwapo yesa zinthu zambiri zomwe zimakhala zochitika apanjapa kuli ma issues ngati ama drug abuse ulumina so ubanga zizosakhala bwana yasembe bizina zote ana amene amapezeka abwera pano amakhazo apewa zinthu zimene zijazi nde upatu wako wapasa skill imene yatenisa amakhazo ana waso ndikapo musaso kuzinthu zoyipa zimene nde masponsors aziwezo na kuti sikuti ndi skill yokhatenisa kuti wapasa komanso kubatanizana kuti azakhale sulu citizens abwino musoko. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Bungwe la Saulos Claus Chilima SKC Foundation alikhazikitsa mu mzinda wa Lilongwe ndi lonjezo loti lithandiza kukweza miyoyo ya Malawi. Boma lati siliperekanso ziphaso zotumizira miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino kwa masiku 21. Unduna unaona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wapempha adindo amene akuyang'anira anthu othawa kwawo mboma la Nsanje kuti apereke chakudya kwa anthu omwe changu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali mwakoma nonse. Proof of 10,000 kilometers walked to school and back. Proof of 3 beautiful kids born safely. Proof of standing for a stronger tomorrow. There's resilience in you. That's why Protex's breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural defenses. Protex, strength from within. Ndeni kuprogramu inaso ya malamulo akutinji pano pa MBC TV. Iyi ndipo kamene makhala tukambirana nkhani zosiyana-siyana zokhudza magawo kapena ndime za malamulo
zimene timagwiritsa ntchito pofuna kuyendetsa ntchito zosiyanasiyana. Izi timachita pozindikira kuti ntchito ina yonse iyende bwino pakuyenera kukhala malamulo. Ndiye timabwera pano kudzaunguza, kukambirana, kukumbutsana komanso kudziwitsana za malamulo amenewa. Lero muli ndine Mwayi Mtumodzi.